Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 12 July 2023 and it happens to be on Wednesday. Ndipo nthawi yanga ikuti 47 minutes after midnight. Chigawo chimene chapakati pa usiku ndekuti tili pakatikati pa usiku ndi mawa. Ndipo mu studio muno muli ndine Charles Ben Longwe. Galu wankoda terera nyane apa bwalo sakuchoka ndi amene muli nawo mu studio muno lero. Amalawi anzanga ndili ndi nkhani zokuti tikambirane, suti palibe nkhani ya zilipo zokuti tikambirane. Ndifuna muone zifukwa zimene zikutengereni inuyo kunsewu. Nthawi zambiri mbambo akakhala kuti ndiwofoka maganizo, ndipo akakhala kuti ndiwamphai kapena kuti ndiwozizira mubongo mwake kapena thupi, zimene amapanga amachita recruit family yake kuti zimchita defend pa zinthu zolakwika zimene yakupanga. Now we have the government imene tili nayo pano, boma limene limachedwa kati nganene kuti regional government. Chifukwa tikana kuti government ndekuti ndi government ya ku Eastern region, government ya ku Southern region, government ya ku Northern region, komanso Central region. Komano we have a government imene a Central region government. Imene ndi Central region government. Ndipo pa Central region government ndifuna ningokuunikirani zimene zindinayankhula kale, kungoti mwina timatsutsana tokha pa social media, komano ndinazuunikira kale. There is no way munthu wanzeru zake angamatamande zimene chakwera kuchita pakadali pano. Tinayesera zimenezo, ndipo inu nomwe Amalawi munatiukira kuna kuti Ben Longwe mutu wa usuku gwira, Ben Longwe mwakuti lero ndifuna ningokuonesani chinthu chimodzi chimene ndikuoneseni chona kuti president wathu wa dziko la Malawi Lazarus Makathi Chakwera, amene amazitchula yekha kapena pa chizungu timati as known as kapena aka chirobot, amene amazitchula yekha kuti chirobot, akuchoka pa Central region mu mzinda wa Longwe. Mwayiona imeneyo nduna zake zaboma komanso ma PS ama PS akuchoka pa Central region, right? Komanso tikachoka pamenepo tione zimene zachitika lero, chifukwa tangomvesedwa dzulo tangomvesedwa kuti modzi amene ali die hard wa MCP, die hard kwambiri, amene wawa ndi VP Phiri, amene asankhidwa kukhala commander wa Malawi Defense Force, General Commander wa Malawi Defense Force, amene wakuchokera pa Central region ndipo muboma lija la Nchinji. Tili ndi Inspector General wa Police Mayola, amene akuchokera pa Central region. Olemba woto alemba tuchoncho tuzimene tikuyankhula pano. Tili ndi Chief Commissioner of Prisons, amene waso I think ndi ang'ono awo ngati si akulu awo a George Kainja, amene wa from Central region. Tili ndi Commissioner General of Malawi Revenue Authority MRA, amene wakuchoka pa Central region. Tili ndi Commissioner General of Immigration, amene wakuchoka pa Central region. Mwachidule tinene kuti ma institutions onse aboma amene amavala uniform, ma institutions amenewa utsogoleri wake ukuchoka pa Central region. Chimene chikutanthauza kunena kuti tikamayankhula panopa, ndikumanena kunena kuti guys, ndi chifukwa chani Malawi Electoral Commission headquarters yasamuka kuchoka ku Blantyre kupita ku Longwe? Ndifukwa chani immigration ikufuna kusamuka kuchoka ku Blantyre kupita ku Longwe? Ndifukwa chani ma offices ambiri akhala kusamuka kuchoka ku Southern region kumapita ku Longwe? Nkhani ndionena kuti
boma limene lilipoli likumanga timene timati regional government. Kapena regional government, boma limene lililongozungulira padera pamene munthuyo ali. Komanso boma limene ngakhale anthu amene amuzungulira pa boma pamene ali kapena pa region pamene ali sakupindula naye china chilichonse. Mmene ndikuyankhulira pano, anthu amulilongwe sakupindula chilichonse. Anthu amudedza, mchinji, kaya ndi ntchisi, dowa, sakupindula china chilichonse ndi boma limeneli. Anthu amunchewu sakupindula chilichonse, koma bomalo akunena kuti sopano lachoka mu dziko la Malawi labwera pa Central Region. Ndekuti iwe mzanga wa ku Eastern Region, iweyo mzanga amene umati ukakhala ndikumana kuti ine ndiwa ku Mangochi, ine ndiwa ku Balaka, ine ndiwa ku Machinga, ine ndiwa kucha, iweyo usazitenge kuti uli mboma limeneli. Boma limene lasamuka. Anyamata onse kuyambira ku barracks, asilikali, msogoleri wa asilikali pa Central Region, msogoleri wa ku police pa Central Region, msogoleri wa ku immigration pa Central Region, msogoleri wa ku MRA pa Central Region, ndi ma PS komanso nduna za boma zambiri pa Central Region. Chimene chikutanthauza kuna kuti ifeyo aku Northern Region tilibe gawo mu boma limeneli. Ifeyo aku Southern Region tilibe gawo mu boma limeneli. No wonder anthu aku Southern Region akukanizidwa kapena kumanidwa kuti atenge ma IDs. Ma IDs chikhadi cha unzika ku Southern Region kulibe. Koma ku Central Region akupereka ndi ana omwe, kupereka ngakhale kwa ana omwe. Zimene zikutanthauza kunena kuti tilibe boma ifeyo lokomera anthu aku Southern Region, tilibe boma lokomera anthu aku Eastern Region komanso ku Northern Region. Malawi okomera tonse uja amene amalonjeza achakwera walephereka. Ndendili ndi mafunso amene ine ndikufuna ndifunse pano. Kodi iweyo waku Eastern Region ukamaliona boma limene lili umazikamo ngati iweyo ndani mkati mwa boma limeneli? Who are you? Ukamazika mboma limeneli kuti ine ndine party ya boma limeneli, ndikuyamikira chakwera, ndikuyamikira Tonse Alliance kapena MCP, umazikamo ngati ndani? Mwayiona ameneyo. Funso langa ndionena kuti kodi ana anu mukaphunzisa, mwaphunzisa skulu apita ku university amaliza akagwira ntchito kuti? Chifukwa boma limene lilipoli likulemba ntchito anthu akwawo okhaokha apa Central Region. Nde iweyo wa ku Southern Region kumulanje uko kuphalombe kulimbuli, minimini wapa mzimbe, wamaliza kuphunzisana kwa aphunzira, kodi ntchito akayipeza kuti? Chifukwa ngakhale pa police station imene yakuyandikira niyo, officer in charge wa pamene pakuchoka ku Central Region ndi amene ali pamenepo. Mwayiona ameneyo. Nde inuyo ana anu akaphunzira kuti? Tikafika kaku MRA kandi kukaronga kandi kuti anthu akuluakulu amene koko ndi apa Central Region, ana anu mukamaliza kuwaphunzisa skulu akapeza ntchito kuti? Chifukwa ntchito zimene zili mboma limene lilipoli ndi ntchito zokhazo zimene zapangidwa reserved for those people who are coming from Central Region, more especially those who are very close to Dr. Lazarus Magikathe Chakwera. Funso ndona kuti kodi ananu mukuphunzisawo, skulu mukupereka mafizi, ntchito zake akapeza kuti? Tamvesedwa pompano ndi a Minister of Finance a Sosten Gwengwe akuyankhula momveka bwino kunena kuti chiwerengero cha anthu amene sali pa ntchito pakadali pano chikukwana 91%. Zimene zikuonesa kuti anthu ambiri sakugwira ntchito. Tikabwerera mbuyo pang'ono tikapeza Dr. Lazarus Magikathe Chakwera amene akupangidwa interview kandi dziko lanji kandi ku UK kuja akunena kuti anthu 600,000 aluza ntchito zawo. Chitengereni Chakwerayo boma. Ndefunso ndona kuti kodi ifeyo tikamaliza kuphunzisana anthu amene tikuwapitisa kuma private school, kodi ntchito zake akagwira kuti? Mwayiona ameneyo. Taonapo anthu ali ndi ma degrees
koma ntchito zimene akugwira maiko akunja ndizosamalira nkhalamba, kusamalira ana amasiye ndi zina zotero. Koma a person is holding a degree. Chifukwa chani? Chifukwa choti ku dziko la kwathu kulibe ntchito. Nde ntchito zimene kapena school zimene tiphunzitsa nato, school yake akaitengawo, ndifuna kuti imene ikhale step number 1 yokuti mumvesese chimene Longwe akufuna kuyankhula mu audio imene. Alright. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti dziko ili ngati sitikukumana pamodzi tonsefe ndikuyamba kumenya nkhondo yolimbana ndi spirit imene achakwera ayibweresa mdziko, yogawanisa mitundu, ndiyo sankha mitundu, ndiyo panga boma kuti boma likhalira pakwawo, ndekuti dziko lathu goes nowhere. Mwamvesedwa kuti a VP Phiri ndi amene atenga ukomanda general. Padzana ndinanena kunena kuti amene wawa a deputy commander ali ndi milandu ku anti-corruption bureau yokhuza na 38 million. Ndipo ku parliament amafuna kuti nkhani imeneyi ayisekereze isatuluke, ndipo amene ayesesa kusekereza nkhani imene ndi Minister of Defense amene ali Hale Mkandawire. Ayesesa ndithu kuyesesa kupondereza ndi anzawo amene ndikhoza kuwatchula pano, Kalamula amene amachedwa kuti Max Kalamula, amenenso amachedwa kuti Mr. Mbobo, amene ali very close friend komanso relative wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. They have fought so hard kunena kuti a VP Phiri atenge usogoleri umenewu as ame commander general. Chifukwa chani? Akuchokera ku Nchinji ndi apa Central Region. What is the motive behind? Motive imene iyi kuchokera pati pamene we are heading kuti tikapange mavoti whether 2024-2025 achakwera kukapezeka kuti akusankha security yawo yochoka pa Central Region. Security yonse ndi yochoka pa Central Region. Make ndija mwalolera kuti isamuke ija. That is why in Longwe I argue kunena kuti mu dziko la Malawi tilibe opposition, ndipo tilibe so opposition leader. Tilibe. Chifukwa mu dziko mene mukanakhala kuti muli opposition komanso opposition leader, bwezi panopo pali ma objection ochita object zimene achakwera akuchita nkhani imene bwezi itapita ku parliament. Ndipo timati azisogoleri amene amafufuza ku parliament kuja, bwezi atafufuza ndikukhala ndi nkhani yona kuti chifukwa chani awa pokhala ndi mlandu wa corruption akusankhidwa kukhala commander wa Malawi Defense Force. Tili ndi nkhani zambiri zimene tili ndi ma evidence imene kuonesa kuna kuti nawo dziko lathu lasanduka banana republic. Ndipo ndikuwuzani mumveka bwino, posachedwa pompa kwamvekedwa kuchoka ku office ya anti-corruption bureau imene msogoleri wake ndi Mai Martha Chizuma as director general. Mwezi wa December ndi January ndinayankhula kunena kuti Malawi tiye tioneseseni Zimayi usadithandiza pena paliponse. Ndipo anthu maona kuti Martha Chizuma adithandiza. Ine ndi amene ndimasapota Mai Martha Chizuma kulimbana ndi Boni Kalindo kuti Martha Chizuma tisamutose yayi. Komano December last year 2022 kuzafika January 2023 kumabwera chakuno, I started sensing something kuna kuti Mai Martha Chizuma sadithandiza chifukwa chona kuti she is silent on very important issues imene ife Amalawi tikuyembekezera kuti Mai Martha Chizuma atulutsa. Malo mwa Mai Martha Chizuma kutulusa nkhani za corruption yokuza Zune Sata anakakuka a Dr. Tupere Muluzi. Mwaiona amene tufuna Tupere Muluzi ali ndi mulandu kuno. Zamanyazi zinakanika zimenezi. Kenako iyayi tikuona ndithu kuti ndani Dr. Saulos Kraus Chidima akuitanidwa ku office kumene kuja. Zimene zikuonesa kuti ndi zandale. Anthu onse 80 something amene ali pa listi kapena pa ndanda ndi ya corruption wa Mai wa Zune Sata, Mai Martha Chizuma sadatuluse zimezo mpaka na lero lino. Lero nkhani ya Kamponda Gaga akunena Mai Martha Chizuma kuti angobwezako galimotoyo imene anatenga kwa Zune Sata. Ndinanena ine kunena kuti
ife ndi mafumu mukapita unkhata bendife amkumbira achokopeke pababa panyenye ineyo ameneyo terera nyana bwana apa bwalo sakuchoka galu wankota sakandira pachabe ndinakuwuzani kuti palibe angamange nzake apa anthu amene matitsatira maaudios amene timatulutsa tinakuwuzani 2021 kunena kuti palibe amene angamange nzake pa nkhani ya corruption mu boma la Chakwera chifukwa corruption ikuyamba ndi kuntunda kumapita kumusiku kampondagaga apezeka bwanji ndi Benz ku State House Achakwera osadziwa kampondagaga kuti apite mu court akayenera kulongosola mmene zidakhalira kuti yakhale ndi connection ya zunesata zimene zichite connect ndi president wa dziko lathu la Malawi ndifa chake nkhani ya ndani vice president Dr. Saulos Klaus Chilima sikuoneka bwino mutu wake chifukwa choti Saulos Klaus Chilima akaluwa mu court akuyenera kuti alongosole excuse me monga iwo vice president kunena kuti zinatheka bwanji kuti apakhale connection ndi zunesata zimene zikhuze president ndifake mkuona kuti nkhani zija zikungozungulira nkhani zija sizikuoneka mutu wake mpaka na lero lino ndifuna ndikuze na Malawi lero molimba mtima ndi mosapyatira kunena kuti palibe amange nzache apa boma ili silimanga nzake anthu amene azimangidwa ndi anthu ngati ife maactivists amene tikutsutsana nayo corruption in other ways corruption has prevailed in this regime of Dr. Lazarus Magathi Chakwera corruption yapambana corruption itu ikuimba nthungululu corruption ikuimba perete yapambana chifukwa chani asilikali ali mu corruption imeneyo apolisi ali mu corruption imeneyo prison ali mu corruption imeneyo State House ili mu corruption imeneyo Capitol Hill ili mu corruption imeneyo palibe amange nzache apa president ali mu corruption imeneyo wa anti-corruption bureau ali mu corruption imeneyo ma activists ali mu corruption imeneyo palibe amange nzache apa zimene zikuonesa kuna kuti what kind of government do we have on the first place we've got banana republic kind of government imene tili nayo secondly tili ndi regional kind of government imene tili nayo tabaiba sopano tayaluka atidziwa what do we do tiyeni sopano tisankhane maudindo pa Central Region pano tiziteteze tokha titenge meki tichose ku Blantyre tizaisiye mulilongwe muno tiziteteze tokha nkhani yoziteteza amzanga pa boma limene la Chakwera ilipo ndithu ndipo anthu wasakugona tipange bwanji that is why mukapeza kuti ngakhale alangiza president ena ndiena amene tiza atchule patsogolopa amakhala ali mu Dubai mu amakhala ali mu Katamu kuyesesa kuna kuti kukonzekera zisankho zimene zikubwerazi ndikumayesesa kuti mwina titenge mekija tiike pafupi chifukwa kudziwa kunena kuti sangawine zisankho while on the other hand akutuma anthu ena amene amaoneka ngati ndi a DPP azilimbana ndi a DPP kuipanga dismantle koma amalawi ndifuna ndikuuzeni Malawi first ili pano Abonika Lindo ali pano Charles Longwe ali pano Redson Mulo ali pano Richard Mpepo ali pano let me tell you something Malawi goes nowhere ndi dziko lathu ndipo sitiopa kufantamula chilungamo tiyauza Malawi chilungamo ndipo palibe chida cha nkhondo chimene chikhoza kuchita sapasi chilungamo palibe chida cha nkhondo pa dziko lapansi chimene chizagonjese chilungamo mwauze anebawo mwauze ku State House ko mwafotokozere momveka bwino ku barracks ko utenga fikisani ku area 30 ku polisi utenga ukapeze ku area 3 ku Longwe ku polisi utenga ukapeze kuna kuti palibe akasinja amene akhoza kupambana mphamvu ya chilungamo chilungamo chimadusa kumene kuli akasinja ndi kugonjesa akasinja chilungamo chimadusa kumene kuli mpolopolo ndi kugonjesa mpolopolo chilungamo chathu chimene ife yoti kufantamula kapena chimene
chimene timafanthamula monsemu mabungwe onsewa kufikira ku Malawi First kufikira mpaka na ku One Youth One Voice imene ndifuna tikuzeni kuna kuti chilungamo chimenecho sichizagonjetsedwa ndi chida cha nkhondo ina iliyonse, sichizagonjetsedwa ndi uniform ya security ina iliyonse. Mukhoza kutenga onse apa Central Region ndi kuwaveka ma uniform, ndi kuwaveka nyota, ndi kuwapasa zida za nkhondo, koma zida za nkhondo, take it from me Charles Ben Longwe, sizizapambana chilungamo chimene ife tizayankhule pano, ndipo sizapambana chilungamo chimene tizakhale tikuwauza Malawi, ndipo Amalawi azadziwa chilungamo. Ndifa chake Bible limatiuza ife ku Yohane akunena kuti muzazindikira choonadi inu ndipo choonadi chizakumasulani. Sanena kuti muzakhala nazo zida za nkhondo. NATO ikukanika kugwetsa Russia ngakhale akutumiza zida zambirimbiri. As I'm speaking right now, Russia ikusunga zida zambiri zimene yalanda kulanda Ukraine, zimene zizochokera ku NATO ku America ndi kwina kotero akulanda zida osati masewera. Chifukwa chani? Chilungamo sichimagonjetsedwa ndi zida za nkhondo. Awuzeni a VP Phiri, awuzeni a Chief in Command, Commander-in-Chief Lazarus McCarthy Chakwera kunena kuti chilungamo sichimagonjetsedwa ndi zida za nkhondo. Anakhalapo mbusa, chifukwa pano ubusa tikuona kuti udazilala. Adakhalapo mbusa ndipo chilungamo akuchidziwa kunena kuti chilungamo sichigonjetsedwa ndi chisalungamo. Akuna kuti muzazindikira choonadi inu ndipo choonadi chizakumasula. You shall know the truth and the truth shall set you free. Ndi zimene ndikuyankhula pakadali pano. Mudziwe zimenezi. Sitizalolera chilungamo chake ndi ichi. Sitizalolera kuti Malawi akhale wapa Central Region. Ife ndi abale apa Central Region tonsefe timapanga Malawi. Malawi sazakhalapo popanda Central Region, ndipo Malawi sazakhalapo popanda Northern Region, ndipo Malawi sazakhalapo opanda Eastern Region, ndipo Malawi sazakhalapo popanda Southern Region. Ma region onse anayi amene tili nawo onsewa amapanga Malawi. Olomutalitengabo boma limeneli ndikukalikhazika mu Lilongwe, anthu ena a mu Lilongwe akukanirani kunena kuti ife ndife Amalawi pamodzi ndi anzathu aku Northern Region, pamodzi ndi anzathu aku Eastern Region, pamodzi ndi anzathu aku Southern Region. Tonsefe ndife Amalawi, ndipo sitizalola inu kuti mutigawanise mitundu. Zimenezi zizachitika pa Central Region, angakhale kuti Achakwera akuyesesa kutenga Central Region kuyika pamodzi kuti ipange boma, koma anthu salola zimenezo. Muonera Malawi First. Fa Malawi First ikubwera ndi ma demonstrations mu Lilongwe. Mumva mwatsatane kuchokera kwa mneneri wa Malawi First amene ali a Redson Mulo patsogolo pa kufotokozani mwatsatane. Komanso Malawi imene timana kuti One Youth One Voice ikubweranso ndi zake cha ku Northern Region. Tikachoka kumeneko tibweranso Southern Region, Eastern Region. Chifukwa chani? Tikukana kuti wina wake atitengere kuntonso ngati maliro agalo. Chonde amene mwapeza audio imene taiponyeni kwa Chivunde, taiponyeni kwa Kaparamula, taiponyeni kwina kulikonse, ngakhale ma former president a dziko lathu la Malawi adziwe kunena kuti achinyamata akwiya ndi zimene zikuchitika ndi boma limeneli. Ndifuna ndikuwuzeni kuti zikafika apa sizimakoma, ngakhale ndrama zakubazo sizimakoma, chifukwa umadya ukuyamvera kukhomo kuti kodi Beni Longwe abwera ndiyo tani, Richard Mphepo abwera ndiyo tani, kodi Boni Kalindo abwera ndizo tani, Redson Mulo abwera ndizo tani, Hape Chizaso Gondwe abwera ndizo tani. Chifukwa chani? Zimakhala zokuti zimasowesa mtendere. Zikafika apa bale sizimakoma, chifukwa ifeyo amene tili Amalawi, amene tili nzika, timakhala kuti tikuphinjidwa ndi anthu amene alibe chikondi, anthu amene alibe sogolo, komanso alibe masomphenya. Nzeru zotengera dziko kuti lifike pena alibe, nzeru za chitukuko alibe, komano zimene ali nazo ndizogwesa kwacha ndi
kupwetekesa amphawi kuti azimva kupweteka. Komano ndifuna ndikuzeni Malawi First ikubwera ndi chilungamo, ndipo izakhala pa chilungamo, National Congress Movement izakhala pa chilungamo, CCTV izakhala pa chilungamo, Human Rights Ambassador zimene li HRA izakhala pa chilungamo, Human Rights restorative justice izakhala pa chilungamo. There we go nowhere. Redson Mulo ndi bungwe lawo azakhala pa chilungamo, komanso Unified Ntokoto izakhala ili pa chilungamo. Chilungamo sichizawonongeka, sichizazirala, palibe amene azawononge chilungamo. Ndipo chilungamo chake ndichonena kuti chakwera akuchoka, chiroboti chikuchoka. Ife sitizalolera kuti boma ngati limeneli lipitirize kugwira ntchito moteromo. Simungati pange zimenezo kuti all men in the uniform akhale ochokera pa Central Region. Inuyo mukuona kunena kuti kodi dziko limakoma moteromo. Ndifake ndikuuzani abale akumangochi ku Eastern Region, Southern Region, kunena kuti tiyeni timange umodzi, tiyeni tipite tikauza chakwera mu Longwe. Tonse pamodzi tikauza chakwera mu Longwe, kunena kuti zimenezi sitimalola mdziko muno, ndi zimene tidakana ife mu chaka cha 1992, chimene chindi chipani chimodzi, ndipo tidavotera referendum, tidakana zimenezi. Tikauze inu aku Northern Region, inu aku Eastern Region, tatiyeni timange ubale, timange umodzi. Komanso ife apa Central Region tiyauze achakwera kuti ndikale lonse zimenezi sizidachitikepo. Now, ndifuna ndimalize mote, ndifuna ndikusimikizena Malawi kunena kuti boma limene lilipoli ndi boma la corruption. Ndifa chake maudindo akupereka kwa anthu a corruption. Achina Richard Chimwendo Banda corruption, achina Mai Martha Chizuma corruption, achina VP Phiri corruption. Muone outline yonse imene ili patsogolo corruption. Tatiyeni mukaone Amai Zamba corruption. Wina aliyense secretary of the president and cabinet kukhala pa forefront ndi corruption. Tilibe pabwino pona kuti apa tikhoza kupumira. Ine Longwe ndifuna ndikuuze na Malawi kuna kuti nthawi sopano yakwana. Mwina mbuyomu timangolubwa kuyankhula timati mdera Bible limatero kuyankhula mdera ndi kulubwa, koma akulu ndifuna ndikusimikizeni nkhondo yeniyeni yomenyana ndi against democracy, anti-democracy, nkhondo yeniyeni kuyamba pano. Ndipo ifa Malawi First tufuna tikulimbikitseni amabungwe, tikulimbikitseni amachechi, tikulimbikitseni mabishop azibusa kunena kuti wake up. Ngati mmapemphera muchoonadi, muone kuti dziko lanu likuonongeka, akhristu anakuvutika, akufa ndi njala. Pakadali pano as I'm speaking ku Blantyre, chimanga chimene thumba chili pa 38,000 Malawi kwacha, 40,000 Malawi kwacha. Kodi tikamafika, this is just August, 1st August ka whatsoever, tikamafika December, kodi zikhala zotani? Panopo tili pa 12 August, as ngati sindikulakwisa, no 12 July. Sorry. Tili mu 12 July. Ndeli funso ndona kuti ngati tili mu July tikamafika December chimanga chikhala chitadula bwanji, ndipo anthu angati amene akhale akumwalira. Nthawi yonena kuti tilanditse dziko lathu lija ndi ino makosana. Mwayiona imeneyo ndi ino makosana. Akuyankhula ndi Beni Longwe ameneyo chokopeka bwana pawa abapanyenye mkolongo. Ndifuna ndikuuzeni kuti galu wankota sakandira pachabe, dziko ili kupita munthu akaba kwambiri amaganiza nzeru nditani ndiziteteze ndekha. Chifukwa pa mpando ndili pano ndili ndi mphamvu yoziteteza, koma tsoka ndilo ngati chilungamo chilipo chimene Aboni Kalindo amachiphulisa, chimene a Redson Mulo amachiphulisa, chimene a Charles Benlongo amachiphulisa, chimene a Richard Chimwemwe Mphepo amachiphulisa, chimene a Hape Chizaso Gondo amachiphulisa. Ngati chilungamo chilipo palibe abisale. Awuzeni aneba ku State House kuti inu simukwanisa kubisala. Chilungamo icho chifantamuka, ndipo chikafantamuka chikupeza palibe amene azabisale, kaya mu uniform ya MDF, kandi mu uniform ya polisi, kandi mu uniform ya prison, kandi mu uniform ya immigration.
palibe amene azakwanise kubisala chilungamo chikayamba kufanthamuka, ndipo chilungamo chimenecho chiyamba posachedwa pompa kuyenda. Amalawi tikhulupirireni kunena kuti dziko ili ndi lathu tonse. Tikakuyitanani kuti bwerani tikambirane, tikati tiye tikambirane, kandi ku diaspora kumene mayiko akunja tikati Amalawi tiye tikumaneni tikambirane, musaderere, musaziyang'anire pansi. Let us meet, let us talk, let us go, let us fight. Kandi ku Malawi tikati iya tiye tikumaneni mu Longwe, pakuti tiye tikumane tisaope dziko ndi lathu ili. Chifukwa chani? Tanyamula mbendera ya chilungamo. Malawi First izanyamula mbendera ya chilungamo, kapena kuti yanyamula mbendera ya chilungamo. One youth, one voice yanyamula mbendera ya chilungamo. Ndipo I believe for sure kuna kuti nkhondo imeneyi ife tikwanisa ndipo timenya mpaka natifika kumapeto. Ndifuna ndikusimikizeni Amalawi, no surrender, no retreat, no surrender. Siti kubwerera mbuyo, siti kuopa wina aliyense. Ndikufunanso inu abambo musaope, amayi musaope, nyamata usaope, msungwana usaope. Let us fight for our freedom. Tisanmana mizidwe kuti tili pa independence pamene tikubwereka ndrama nthawi zonse kwa IMF. Ndikumakongola ndrama madera ena ndiena zimene sizikuoneka. Pano tili matrillion kayangati kandi 7 trillion ngongole yokhayo ndikumati pa independence. Sitili pa independence takafuseni chenkope, akuzeni chenkope, independence kulibeko. Independence ndimene tipange ife through Malawi First, komanso one youth, one voice. Kodi mulipo? Nanga mwakonzeka? Nanga tikhala limodzi timenya nkhondo hii? Tufuna tikuuze nakuluakulu nonse ama business, nonse konzekerani kuchita support one youth, one voice. Konzekerani kuchita support Malawi First. Malawi First is a gonatulo. That is why you can see my time here. It says 19 minutes after 1 a.m. Koma Ben Longwe alipano kutokota. Malawi First is a gonatulo. Iya siti gonatulo ife. Mpaka na Malawi atachoka pangunganjo ya moto. Wasala, walala wasala. Ife situkubwereranso mbuyo. Ndifuna ndikupempheni kunena kuti tiye ndidzuke. Nthawi ya kudzuka yakwana, nthawi ya kugona yatha. Ayouth aku DPP dzukani, asakupomponezeni anthu amene akufuna kuononga DPP ife tikuwadziwa. Ndipo dekhani DPP ilipo, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika ndenso msogoleri wa DPP. Ndifuna ndikuuzeni mpaka dali pano UDF alipo ndipo akusogola, ndipo msogoleri UDF ndi Dr. Tupere Muluzi ndi Mai Lilian Patero. Opposition ilipo nditu, koma opposition imene kuti dabwisa ndi imene ili ku leader of opposition. Ndi kumene kuti dabwisa kuti kodi tili limodzi. DPP anapanga NGC meeting kulibe so kubwereranso ku NGC meeting. Tifunse inu amene simunapite ku NGC meeting kunena kuti kodi mulipo, tili limodzi. Tifunseso inu amene munali ku NGC meeting iko koma simunafunse funso lililonse kudikira kuti mukumane mukambirane muyambe kulimbana. Ife tili pano kuteteza democracy, tizateteza DPP, tizateteza UDF ndi azisogoleri awo. Palibe amene atipomboneze. Kodi Malawi First mwayikonzekera? Kodi inu nomwe mwakonzeka? Mubwalo limeneli munali ndine Charles Ben Longwe ndikupezanisoni lero pompano ndibweranso pano ndifanthamule bwino makamaka nkhani imene kundipweteka kwambiri ya DPP. Ndifanthamule bwino, tikufuna ayouth tikamenye nkhondo pa ground. Zikomo kwambiri. Munali ndine Charles Ben Longwe. Mwakoma nonse, mukhale ndi usiku wopambana, mukhalenso ndi chimama wanso chopambana. Ambuye azikudalisa pamene mwakonzekera kukamenya nkhondo ndi Malawi First. Mwakonzekera kukamenya nkhondo ndi one youth, one voice. Thank you. God bless. Thank you.